mna noSathana sikwi-equal status. USathana sisidalwa namntu siso. Sidaliwe sobabili. Singumsebenzi wezandla zikabantu sikaThixo. USathana ebesezulwini wagqoka. So uphumile mna ndisaya. Khona into common ukuthi ngesiZulu. Senje uba mna ndisaya yena semphuzi. Usuka kwaye. Yezeko. Njengoba lapha phambi kwenu nje ndingumfundisi othanjisiweyo, ne? NoSathana naye uthanjisiwe. Waye uyikherobi ethanjisiweyo egumuthelayo. Qha ngoku umahluko mna ndithanjiswe through the arrangements of the church. Yena wathanjiswa uThixo. Ifunde kwi-institutions zelilizwe. Kakhangela kasifunda ngoThixo uduye napha kwiSigiriki neseHebhere uyofunda o-alpha beta gamma epsilon jonga ngalo lonke elo xesha uzama uphanda ngoThixo. USathana wayesima phambi koThixo akadinga iSigiriki neseHebhere. Kangangoba wagraduate kwiiyunivesithi zasezulwini. Kangangoba ndiyamfuna umfundiso nomama noSathana ngokumazi uThixo akakho. Akakazalwa and akawubasazalwa. Indoda inye enokuma ishumele ngoThixo abantu baphambane beme kuSathana, because he was a covering cherub. Ebesithi uThixo xeshele eThronini zisiza ingelosi. Hayi, zisiza ingelosi. Sizingelosi izokuma ikwaya phambi koThixo. Thixo ehlele eThronini eme phambi kwayo uLucifer before the fall. Ebesithi akuma phambi kwayo uLucifer. Ikholelwe xa ndisithi kuwe imelodika yayingekho xa kuthathwa ikhi. Ikhimos uyicofa kwinansi kezifo. uLucifer wayephuma iparts ezi-4 ngexesha elinye. Wayecula ngathi unokhokho abane. Wayekhupha isoprano, icontralto, itena nebass ngexesha elinye. Ibisithi yawugqiba ummemelela ikwayara yasezulwini. Uhlokome in the rings of heaven. Emveni koko abethi uthe ajika jonge kulo ngena kuphazana. Abethe few steps forward march. Kunyuka inkungu yobuqaqawo izokumambathisa. Ibinguyo besima phambi koThixo ajongane noThixo. Akakabikho umfundisi ojongana noThixo. USathana asekho abantu